Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün avgustnıñ 17-si, cuma künü. Rusiyeniñ orduları tünevin Donbasstaki ukrain arbiyleriniñ mevzilerine qarşı 30 kere ateş açtı. Şu cümleden, Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâ beş kere qullanıldı. Ayrıca, Birleşken quvetler ameliyatı merkeziniñ malümatına köre, isyancılar Svetlodarsk etrafında ukrain istihamlarına qarşı ağır mina toplarından ve Gradnıñ reaktiv sistemalarından ateş açtı. Krımskiy, Luganskiy ve Novgorodskiy imayecileri de mina topları ateşinde qaldı. Diger sıñırlarda terrorcılar granataatıcı, iri kalibrli qurşunatqıç qullanıldı. İç bir ukrain askeri elâk olmadı, bugün ise Donbassta altı atış qayd etildi. Ukrain askerleri Donbass töpesinde Rusiyede yasalğan pilotsız uçaqnı urıp tüşürdi. Birleşken quvetler ameliyatı matbuat merkezinde haber etilgeni kibi, pilotsız uçaq çekişler içün 12 obyektivnen kamera ile donatılğan. Optik-elektron cihazı fiyatı 100 biñ dollarğa qadar. Bu cihaz ABD sanktsiyaları altında olğan ve pilotsız uçaqlarınıñ işlep çıqarıcısı Orlan zavodı ile işbirlik yapqan Rusiye şirketiniñ istisalı. Uçaq kerçek zamandaki nezaret noqtasına bilgi berüvi ile panoramalı ava foto-video çekişleri içün işlep çıqarılğan. Bu Rusiye Ukraina topraqlarında silâ ve cihazlarnıñ yañı türlerini qullanğanı aqqında isbat. Bunı merkeziniñ beyanatında qayd ettiler. Lugansk vilâyetiniñ Severodonetsk şeerinde Open Space grajdanlıq vaziyeti aktlarınıñ devlet qayd etüv zemaneviy merkezi açıldı. O yerde Avropa standartları boyunca hızmetler berilecek. Bu evlilik qayd etüvi, evlâtlıqqa aluv aqqında şeadetnameler resmiyleştirüvi, notarius hızmetleri. Bunıñ ile merkez işğal etilgen topraqlarında yaşağan ukrain vatandaşlarına da hızmet etecek. Open Space merkeziniñ ilk kününde bir künde evlilik hızmeti ile qullanıp üç çift evlendi. Пришли, никаких очередей, подали документы. Keldik, iç bir nevbet yoq. Vesiqalarımıznı berdik, er şeyni tez yaptıq. Er şey güzel, pek tez ve oñaytlı. Ми вирішили Vatandaşlarımız içün mıtlaq açıq ve añlayışlı hızmet qorumağa qarar ettik. Bir dane de qapalı olğan qapı yoq. Adamlar ilk adımlarından mında beklegenimizde emin olsun dep yaptıq. ABD Senatı matbuat serbestligine bağışlanğan qararnı qabul etti. Vesiqada böyle kütleviy haber vastalarınıñ büyük emiyeti ve zaruriyligi qayd etile ve olarğa qarşı yapılğan ücümler takbih ete. Amerika sesi bildirgenine kibi, qarar ABDdeki aktsiyağa cevap olaraq qabul etildi. Aktsiya vaqtında serbest matbuatqa qol tutıp prezident Trampnıñ tenqidine qarşı 350 Amerika neşriyatı çıqtı. Tramp muntazam sürette jurnalistlerni sahte haberlerniñ tarqatuvında qabaatlay ve halq duşmanları dey. Bir kün ögüne Tramp Twitter saifesinde ABD içün matbuatnıñ aqiqiy serbestligini eñ çoq istegeni aqqında yazdı. Mecburiy qonuv vaqtında Xiamen Qıtay avia şirketiniñ uçağı Boeing 737 uçuv qonuv yolağı çerçivesinden çıqtı ve sol köçürücisini ğayıp etti. Vaqia cuma aqşamı künü gece yarısında Filippini paytahtınıñ ava limanında olıp keçti. Uçaq Xiamen Qıtay şeerinde Manilağa uça edi. Uçaqta 157 yolcu ve uçaq ekipajınıñ 8 azası buluna edi. Bir qaç adam ayatları içün emiyetli olmağan zarar kördi. Başta olarnı ava limanındaki yolcularnıñ minsetüv ve tüşürüv yerine alıp bardılar. Soñra ise musafirhanege yerleştirdiler. Ava liman hadimleri qaza bir qaç sebepten olğanını tüşüne. Şu cümleden yaramay ava ve tehnikiy aqşav. Lesâ Tsurenko Amerikanıñ Tsintsinnati şeerinde keçken tennis yarışınıñ finalınıñ dertten birisine keçti. Ukrain tennisçisi finalnıñ sekizinden birisindeki yarışında dünyanıñ 49-ncı tennisçisi olğan rusiyeli Yekaterina Makarovanı yedi altı, altı eki esabınen yeñdi. Finalnıñ dertten birinde Tsurenko Eşli Barti, Simona Halep çifti ğalibinen oynaycaq. Bundan evel Ukraina tennisçisi WTA sırasına yarışmalarında finalnıñ dörtten birisine tek bir kere keçken edi. 2015 senesi Torontoda keçken yarışmasında böyle safqa kelgen edi. Üç yıl evel üç ay azatlıqtan marum etüv. Böyle ükümni Qırımdan olğan ukrain vatandaşı Yelena Odnovolğa Kyivniñ Podol rayon mahkemesi çıqardı. Ğalebe göñüllileri Rusiye areketiniñ Qırımdaki bölgesiniñ reberi ve Rusiyeniñ prezident saylavlarında Putinge qol tutıp imza toplağan iştirakçisi qabaatlı tanıldı. Odnovol öz qabaatını tanığandan sebep, mahkeme ceza çekmekten azat etip, üç yıllıq sınav müddetini tayinledi. İnterfaks Ukraina bildirgenine köre, o Herson SİZOsından endi çıqtı. Odnovol aprelniñ 23-ünde ukrain pasportı ile Çonğar kiriş-çıqış kontrol noqtasında yaqalanıldı. Ecnebiy tilinde eñ eyi filmi kategoriyasında Oskar mukâfatınıñ saylanuvında altı ukrain filmi iştirak ete. Bunıñ aqqında Oskarnıñ ukrain komiteti bildire. İddiası olğanlar sırasında Vladimir Tihiyniñ Brama filmi. Bu film Çernobılde yaşağan qorantanıñ ikâyesi aqqında tarif ete. Roman Bondarçuknıñ Yanardağ ikâyesi. Ukrainanıñ uzaq bir yerine oğrağan OBSYeniñ Lukas tercimanı aqqında Sergey Loznitsanıñ Donbass vesiqalı filmi. Film Ukraina şarqındaki vaqialarnı öz közünen körgenlerniñ ikâyeleri arasında çıqarıldı. Donetsk ava limanınıñ imayecileri aqqında Ahtem Seytablayevniñ Kiborgi filmi, Ukrainanıñ uzaq bir yerindeki sevgi ikâyesi, Marısâ Nikitükniñ Terekler yıqılğanında ve Leonid Kantornıñ Mif filmi. O, Ukraina şarqında elâk olğan opera yırcısı Vasiliy Slepak aqqında ikâye etti. Milliy saylavnıñ ğalibi avgustnıñ 29-ında belli olacaq. Zarâ ukrain futbol klubı Avropa Ligasınıñ pley-off al etici safhasına çıqtı. Bir kün ögüne ukrain Zarâ taqımı portugal Braga ile arasındaki oyun yutqusız bitti. Esap eki-eki edi. Zarâ başqasınıñ meydanında çoq gol urğanı sayesinde saylav yarışmalarınıñ soñki sayfasına keçti. Nevbetteki oyun alman Leyptsig taqımı ile olacaq yarış Zaporijjâ vilâyetindeki Slavutıç meydanında avgustnıñ 23-ünde olacaq. Ekinci oyun avgustnıñ 30-ında Almaniyada keçecek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.